С ветры веков шла вольная стая свободных волков. Я человек, но тотем мой — волк. Легенда гласит мне об этом. Пока я свободен, и клич мой не смолк, я верен предков заветам.
қараш ташлаха, тамашасыз алына, Йөрәктерге ұсқын хала, Раил яші партына. Бай тарихлы баймақ ері, Юмарт тәхин таланттарға, Йөрәгінде бейі ұты, Бейуінде халқым рухы, Раил хымат егіттерді. Hayırlı kez, hürmetli tamашасылар, қадірлі достар, күтіп алған қонақтар. Biz sizde bugünkü sağlığı, ruhlu kiseler görüvizge sikir, şadbız. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые гости. Мы искренне рады приветствовать вас на творческом вечере талантливого, отзывчивого, преданного своему призванию солиста театра танца, заслуженного артиста Республики Башкортостан Раиля Лукманова. Ришат, хөрәле, бына тормышта Раил хымак егеттер бит инде улар тырыш, намыслы, булдыклы, уларга һәр вакыт дан, уларга йыр, шигырь, бию, көй, мәкалдәр багышлайлар. Шулай шул. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә ат дигән борынгылар. Карама беләккә, кара йөрәккә дип тә әйтәләр. Булдыклының күрәге лә утын буса. Шулай шул тырышкан ташка калап тапкан был мәкалдәр барыһы ла безнең Раилга кагылган күк. Ой, Раил, һин ысынлап та шәп егет икәнһең. Тырыш, батыр, матур, намыслы, ыксым, гайрәтле. Ярар. Гөлназ барыһын да бер юлы һөйләп бетермәйек. Әле кисә башланып кына тора. Ул әйткәнсә, бисмилла әйтеп, сәхнәбез түренә иң тәүдә җитәкчеләрне, килгән кунактарны сакырайык. Уларның әйтәсе һүзләре бардыр. Башланыпмы? Башлаем. Для поздравительного слова на сцену приглашаем руководство и почетных гостей. Мы приглашаем на сцену директора Стерлитамакского государственного театрально-концертного объединения, заслуженного работника культуры Республики Башкортостан Абдрахимова Хариса Забиховича, художественного руководителя филармонии, заслуженного деятеля искусств Республики Башкортостан Файзулину Лиру Анваровну. А также мы приглашаем начальника отдела культуры городского округа город Стерлитамак Зинатуллина Зуфара Сагидиновича. А также приглашаем председателя горкома профсоюза работников культуры Клочкову Наталью Владимировну. Рахмитович, добро пожаловать. Бүгін бет һинең байрамы шуды алдаракта. Хәерле кис, хөрмәтле безнең яраткан тамашачыларыбыз. Бездә бүген зур байрам, сәнгать байрамы, бию байрамы, хәтта бөтәгедә лә иҗат байрамы. Бүтәгедә лә ошо матур байрам менән кайнар котларга рөхсәт итегез. Менә безнең Стерлитамак театр концерт берләшмәһенең театр, бию театры бөтә дөньяга билдәле. Һез беләһегез. Уны сит илләрдә лә, Рәсәйдә лә, Башкортстанда ла, Стерлитамак калаһында һәм районнарыбызда бик билдәле, бик танылган безнең театр, бию театры. Ошо театрның солисы безнең Раил улы Лукманов. Уның бүген иҗат кисәһе. Без был егет менән ошондый оста, сәнгать остаһы менән горурланабыз. Уның ошонда эшләгәне менән, ошонда яшәгәне менән без горурланабыз. Һич шикһез һәм уга һәр вакыт уңышлар теләйбез. Бүгін һинең байрамы бит шунда. Раил турагында нima дип әйтергә? Ул шул тиклем үзебезнең халкыбызның
ең асыл егіттердің бірі. Ол бейіме, ол осып жүр. Ол халқымыздың арғымаға деп етәк бик те бір боларын етіп ойлаймын мен. Рәйіл, мына ұшындай матур бейудерің менен оқыландырғыз, кешіліктілік болуың менен бізді әр бақышай оқыландырып, матур етіп, алдағы күндерде де бешерге ялсын. Хәп, шундай әрхет егіттегі. Мына әлігі вақытта біздің Тұратау деген бейу ансамблі ешап келе, ішләп келе. Ол шуны ансамбльдің етәксігі 70 бала, 70-тен артық бала бізде бейіп көрейді. Ол шундай зор еш талап ете, әр біләхәге демейді. Балалар рахаттанып жүрейдер, ата-сәләр шундекі ризалар. Бізге ұшы іштерді давам етірге. Біздің сәнғатымызда яқты, зор қалдырған шәхіс шеге. Итәлік қаулы қырға ижади ұңыштар, яғынан яңы ижади ұңыштар. Бұнда біздің коллективтің матур білдері жазылған ұшына ұш вақтығында қырғағат деп ойлаймын. Hükümetimiz Rail Reis'inin eşin yukarı bahalanı, Uga Başkırstan'ın at kalangan artisi деген baqtavlı isim verilgen. Әхәлер енді бүгін мұна біз аға тапшырабыз. Біздің Башқұртстан Республикаға министрінің бақтау хатын тапшырабыз. Почетная грамота награждается Лукманов Раиль Раисович за многолетний добросовестный труд в области культуры и большой вклад в развитие хореографического искусства Республики Башкортостан. Министр культуры Республики Башкортостан Шафикова Амина Евгеньевна. Уважаемый Раиль Раисович, от имени большого многонационального коллектива, от всей души я поздравляю вас с этим знаковым событием, 25-летием творческой деятельности. Являясь основоположником театра танца, вы создали на сцене яркие хореографические образы, ставшие визитной карточкой нашего коллектива. Вы внесли огромный вклад в пропаганду башкирского хореографического искусства не только в республике, регионах России, но и далеко за пределами, в странах ближнего и дальнего зарубежья. Вам рукоплескали зрители Бельгии, Голландии, Турции, Казахстана, Кыргызстана, Узбекистана и многих других стран. Вы являетесь примером для молодых артистов. Ваш высокий профессионализм, преданность профессии и неиссякаемая энергия. И сегодня, в этот прекрасный вечер, я хочу прежде всего пожелать вам здоровья, творческого долголетия и семейного благополучия. И, конечно же, огромной зрительской любви. С праздником Байрама! Раиль Раисович, добрый вечер, уважаемые зрители, уважаемый Раиль Раисович. Позвольте мне выполнить почетную миссию, поручение главы администрации и вручить благодарность Лукманову Раилю Раисовичу за многолетний плодотворный труд, профессиональное мастерство и значительный вклад в развитие хореографического искусства Республики Башкортостан. Сначала несколько слов хочу сказать. Вот Раиль Раисович у нас в городе работает с 1993 года. И уже было сказано, театр танца представить без него невозможно. Артист он, несомненно, уникальный. Это самородок от природы. И мы думаем, что он еще, верим в то, что он счастливый. Он не только сам реализовал свои природные способности, мало самому реализоваться, нужно еще хороший след оставить в виде учеников. И вот уже было сказано здесь с этой сцены, что он создал хореографический коллектив детский «Тұратау». И это здорово, около 70 детей он как бы обучает, пропагандирует вот эту национальную хореографию именно детям. Это очень дорого, это очень ценно, и мы в этом поприще желаем ему успехов. Успехов вам, Раиль Раисович.
здоровья, и чтобы долгие годы вы работали, радовали нас своим творчеством и занимались детьми. Счастливо, здоровья. Спасибо за ваши теплые слова. Алексей Иванович. Спасибо. Здравствуйте, дорогие друзья, дорогой Раиль Раисович. Я очень волнуюсь. Почему? Потому что я являюсь давней вашей поклонницей. Я знаю, что у вас вообще армия поклонников. И еще больше, конечно, среди нас поклонниц. И в вас невозможно не влюбиться. Ваше обаяние, ваша энергетика, ваш профессионализм, просто покоряет с первой минуты, когда вы появляетесь на сцене, и глаз оторвать от вас, просто невозможно. Поэтому я думаю, что вы еще нас будете радовать. Это удовольствие нас не лишите. Зреть вас на сцене и продолжать действительно свое дело. Вас Бог действительно поцеловал при рождении, и талант вы несете такой от Бога. Поэтому я вас от всей души поздравляю, от себя лично, от городского комитета профсоюза. И тоже у меня сегодня такая почетная миссия. Александр Владимирович не смог приехать лично, но передал почетную грамоту Президиума Республиканского комитета профсоюза работников культуры. Награждается Лукманов Раиль Раисович за плодотворную творческую деятельность в области культуры и искусства, высокий профессионализм, преданность профессии и активное участие в общественной жизни коллектива. Город Уфа, Александр Владимирович Кузьменко. Спасибо за ваши теплые слова. Alkışlarını tamamına kısmıyla Başkistan Respublikanın halkının artisti Rail Lukmanov. Қадірлі достар, енді байрам давам етер. Қонақтарды осылай бірәм-бірәм сәхнеге шақырып тұрыбыз, алқышлап қарсы алып тұрызбыз. Біріншілерден болып барыбызға таныш Раилдың коллегаһы. Раил инде ул кызның уңган егет булгас, истәре тамак менән Өфө ике филармонияны бер итеп, дәрһил итеп ике сәхнәлә эшләгән кеше буларак, уның коллегалары бүген бихисап караван егетләре килгән. Шулардан беренчесе итеп сәхнәбез түренә Башкортстанның халык артисты Расул Харабулатов. Рахмат. Хөрмәтле тугандар, менә беҙ менән ошолай мотор итеп ошо сарала осрашыуыбыҙға, ошо сарала ҡатнашыуыбыҙға бик шатбыҙ, сөнки беҙҙең иң яҡын дуҫыбыҙ, беҙҙең ижадташ дуҫыбыҙҙың бөгөн ижади кисәһе Раил Лукмановтың. Сөнки беҙ улар менән Караван һарай һәм Стәрлетамаҡ бейеү театры айырылғыһыҙ булдыҡ бер осора. Беҙ оҙаҡ йылдар бергә ижадташ булдыҡ. Оҙаҡ йылдар бергә бөтә Рәсәй буйлап, Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәй буйлап гастролдәрҙә бергә сығыш яһаныҡ, бергә бейеүҙәр ҡуйҙыҡ. Беҙҙең йырҙарға улар бейеүҙәр ҡуйҙылар. Бик талантлы етәксе, талантлы бейеүсе Хәлил Ижбирҙин етәкселегендәге ошо бейеү театры беҙҙең ысын-ысынында ижади дуҫыбыҙ булды. Һәм беҙ улар менән ысын күңелдән бергә ижад иттек, бергә йәшәнек, бергә яндык. Һәм бөгөн менә шулай Раилдың матур кисәһенә килеүебеҙгә бик шатбыҙ. Һәм әлбиттә беҙҙең Караван һарай егеттәре лә бына әле бында сәхнәлә ултыралар. Уларҙың да беҙҙең инде айырым сығышыбыҙҙа беҙ тагын да уны ҡотлап үтәсәкбеҙ. Раилгә иҫәнлек, именлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Уның ауыр тормошонда, уның ауыр саҡтары ла булды. Һәм әлеге мәлдә уның шатлыҡлы мәле, сөнки ул балалар тәрбиәләй һәм шул уҡ үҙенең яратҡан коллективында эшләй. Шуға беҙ ҡыуанабыҙ һәм һәр ваҡыт бергә ижади янып йәшәүебеҙгә бик шатбыҙ. Һәм Раилгә әлбиттә ысын күңелдән ижади уңыштар теләйбеҙ. Беҙ алыҫ араларҙы яҡын итеп һәр ваҡыт бергә йәшәнек, бергә ижад иттек һәм был көйөмдө, халыҡ көйө Аҡ ҡалфаҡты Раил дуҫыбыҙға бағышлайбыҙ. Аҡ ҡалфаҡ.
Сәхнәле хореографик күренеш Любезники Любизар. Napoleon Samat Işınbalov hem Beylik Teatro yigitleri. Сәхнәле башкорт казагы бейуі.
Кала башкорттары Курултай агзагы Мансуров Рамил Абдрашитулын чакырабыз. Рәхмәтегез сәхнәгә алкышлар менән. 3-нче лицей-интернат директоры урынбасары Розалия Вали кызын чакырабыз. Рәхмәтегез. Алкышлап, елмаеп каршы алабыз һәм дә шундый матур байрам көндә. А также мы приглашаем председателя Федерации профсоюзов Республики Башкортостан в промышленном профсоюзном округе Тагира Рауфовича Гаиткулова. Hürmetli tamашçılar, hürmetli Raisula. Sizler bilir peki sakın öyle. Аписа кеме сыгырга, ондан сыгырга бүгүн бит Рейла барына сыгырга рөхсәт итте. Hürmetli Raisula, hizde Startmak Башкорттары Курултай исеменнән ошо күркәм байрамына кайнар котлайым һәм дә үдегездән булмышыгыз, ошо эшегез һәм дә биюдәрегез Тораттау ансамбленә алган урлыгы менән халкыбыз атындагы башкарган эшегез алдына баш иябез һәм дә ошо эшегез дәвамлы булсын дип теләйбез. Һәм халкын орлыктарыгыз Аллаһка шөкер үдегене одак вакыт итләп Muhattar boyuna devam ettirge efendim. Hem de sınavda hürmetli tamашçылар, Ödebizden Bашкорт халкына ошондой акыл егиттер көрөп булганда, ошондой шап егиттер көрөп булганда, әлбәттә милләтебез яшәясәк, милләтебезнең рухы яшәясәк, һәм дә милләтебезнең мәдәнияте яшәясәк. Күзләрем әле бетмәгән әле тагы сагырма шундай ши дәвам итә. Рәхмәт. Сәнгать, бейеу хәрәкәт, бейеу тормыш, бейеу ул милләттең үз асылы. Раил Раисович бына шул сәнгатьтең төрен шул хәтле шатландыргыз, рухландыргыз сәнгать төрен тамаша сагына yetkереп калмай, ул киләсәк буынга уны Mirat edip tapşıra. Bu balalarda bir geyrede. Hürmetli pedagogumuzda Rail Raisovich'ti. Oşunu ijadiy bayramı bilan kutlaymiz. Sizga rahmat aytamiz. Ham unushlar tilaymiz. Men buni bizning isimdan gana tugul, shunisi gimnaziya ismidan da Jamiki Bayram ismindagi ham benim o'zimizning Bashkort litsey ismidan tabriklayman. Добрый вечер, дорогие друзья. Моя должность, конечно, немножко не так звучит. Я уже Омиди Пахайткейный, пусть она так и называется. Председатель Федерации профсоюзов в промышленном округе. Но разговор не обо мне. Уважаемый Раил Раисович, я когда первый раз увидел, как вы танцуете, да, вот Зуфар Сергеевич правильно сказал, вы настоящий самородок, вы душа Башкортостана, вот честно вам говорю. Каждая клетка этого человека живет танцем. Если вы хотите узнать, чем живет башкир, чем живет Башкирия, посмотрите танец Раиля Раисовича, и вы узнаете. Даже вот эта вот замечательная постановка заслуженный Кутузов Республики Башкортостан, да, как красиво смотрится. Настоящий джигит. И разрешите от имени профсоюзов города Стерлитамак, от имени Координационного совета территориального объединения организации профсоюзов города Стерлитамак объявить благодарность Укманову Раилю Раисовичу, артисту балета театра танца Стерлитамакского государственного театрально-концертного объединения, за многолетнюю плодотворную работу в профсоюзе и большой вклад в развитии культуры в городском округе города Стерлитамак, Республики Башкортостан. Спасибо вам огромное. Всем вам здоровья, творческих успехов. И, как сказали,
долго-долго своих творчеством. Спасибо большое. Qonaqlarimizga bir rahmat. Rahmat. Hurmatli tomoshabinlar, sınavda hozir sahnaga Stoltomoq qal'asidagi eng zo'r, eng soqov, eng shap yulduzlarni chaqirgim keladi. Alqishlab qarshi olaylik. Raylag'ayning yer hurib, o'tab, yumshatib, shunda o'rliqdan o'tirtib, havhibibgina o'tirgan Qan, matturgina guldarin sahnaga chaqiram. Sağ yulduzlarni Taratau türkümünün eng biliklilarin yilmayib alqishlab qarshi olaylik. Aylagin. Rahmat balalar. Şunday dur bayram bilen bittiler bugün. Şu balalarga qaragaz, dünya yaqtırıp gitken bu, yaşagilar kilip gitti. Rahmat bizlerine, rahmat rayonga, rahmat otaselerine elbette. Bayram devam eder. Yırsı konaklarımız bilgenden bile. Barşalığın indi sahnemiz türünde yaş konaklarımızın birihi. Tanılıp gelgen talantlı yigit, Baymak yigiti, rayonun yoktaşı, Rafiz İşbayev Barşalığın.
Qonaqlar o'stirgandan o'tdilar endi sahnaga Rafisning ijoddoshini chaqiraylik. İlyas Kenyag'alov. Alqishlar qarshi olaylik.
Рафис Ишбаев, İlyas Giyabılov. Рахмат, егеттер. Алишан Хурали, мынау Раил ағайға шул хәтлем күп кеше килген, йөрәк зымбырлап китә. Асылап та күп кеше ярата икән Раилде. Әлбиттә. Бына нинди генә бейеүен, хореографик күренешен, образын алһаң, һәрбер yerендә, йөрәгендә, һәрбер мускулында, күңелендә, биюләрендә, хәрәкәтендә сәм, дәрт, дарман, көз. Кайдан ала икән шул хәтлемде? Ай аптыраган һин икән, кайдан алган? Әлбиттә туган тупрагынан, туып үскән газиз ереннән, авылдашларынан, якташларынан ала. Тугандары һәм гаиләһе Раил өчен бөтмәс илһам сыганагы булып тора. Башкортстанның аткаламан артисты Раил Лукманов Сибай балагында Тату Лукмановтар гаиләһендә көтүп алынган беренче бала булып дөньяга килә. Тату гаилә булганга күрәдер инде безнең Раил бала саганан ук үзенең йөрәгенә матурлык, батырлык, сәм, дәрт исемдәрен, һүзләрен йөрәгенә һалып куя. Әйе, гаиләһендә алган тормыш хабактары әле булһа ярдәм итә. Катмарлы язмыш юлында алга этәргез көз булып тора. Һәм инде без сәхнәгә Раилдың тугандарын сакырыбыз килә. Радмир агаһы менән Гүзәл еңгәһен сәхнәгә сыгыларын һорайбыз. Рәхим итегез. Әйдәгез, хөрмәтле тамашачылар, алкышлап каршылыйк сәхнәгә. Әйдәгез, рәхим итегез. Раил ағайды сақырайық. Башқұртстанның аткаламан артисты Раил Лукманов. Ана бит осып йөрі бит қош көр. Ирина башланыш килә. Хәерле кич, кадерле тамашачылар. Бана бүген беттек яраткан кустыбызны матур нур байрамы, иҗади кичәһе. Бөтен тугандарыбыз белән. Ошо шундай матур көндә без инде һаулы, озын гомер, мул тормыш һәм сикет бәхеттәр теләйбез. Синең янында һәр вакытта үзеңне хөрмәт итүсе, якындарын һәм тугры дусларын була. Бүгенге шат күрәс елмаюы синең йөзеңдә бер вакытта да ташламаган. Бана бүгенге көндә дә кушты. Синең эшләгән эшләрең хаклы ялда булуына карамастан, син һаман да иҗади эшеңдә дәвам итә. Дөрес, егеттең һөнәре ердә ятып барган иш. Бана бүгенге көндә дә син бөтен көсеңдә халык яшь буындарды биергә өйрәтә. Һәм бу эшләгән уңыш шигырьләре күренеп бара. Бет теләге тиңгән ак бәхеттәр, шатлыкларга киткән юлда байрамыңның матур хәтирәләре, күңелеңдә калган гомергә. Тәбрикләп сине ыссын күңелдә. Барыбыз да бергә йыелып, котлы булган байрамы, тыныс булган күңеле, шатлык сөйләштәр белән тулы булган күңеле. Bütün dünyaya bugün yine zor bayram. Şu bayramın ben asıl günüden kutlayıp
исәнлек, һаулык, озын гомер, алдағы тормышында зур уңышлыктар, мына дигәннең көч бирүсе, дәрт бирүсе, ике матур җадан үсә. Бар. Киявым бар. Мин аларга барам. Көч дәрт үсә. Рәхмәт. Яңа бүлмәгә китәсез, рәхмәт. Вәт рәхәт, вәт рәхмәт. Тугандар, дуслар йыйылһа, кис ултырга киләсе, сәйескә килә башлана. Әлгенә шунда. Әллә һин мине сакырамы, или һин миңа барамы? Сак тегел яктан, мин бу яктан. Ярай, әйдә кис ултырга.
төркеме башкаруында Башкорт рухы. Шулай булгас, Раил турасындагы йылы һүзләребезне йәлләмәй әйтеп калырга тиешбез. Аллага шөкер, Раил турасында сәгатьләр буе һөйләп торганда вакыт җитмәс. Тик шулай да Раил Лукманов кем ул безнең өчен? Оста биюсеме? Әлбиттә, оста биюсе. Чөнки сәхнәгә яңгыда гына сыккан сактала, һыуда йөзгән балык һымак рәхәтләнеп, сәхнәне тултырып, кылас яеп, һеңдерә басып биюләре үзенә тора. Бию театрының сагы, кабатланмас, алыштыргыһыз солисты Раил Лукманов. Буныһы бер. Икенчедән Раил Лукманов бынамы дигән атай. Бынамы дигән әле яшь кенә картатай күз тимәһен үденә. Бынамы дигән гаилә башлыгы. Буныһы ике булды. Өченчедән Раилдың күкрәгендә типкән улы йөрәге үзенең балаларына түгел, менә ошо 70 балага ла итерлек җылылык бар күкрәгендә.
Күрүбез инде Туратау төркемендә башкорт татар балалары гына түгел, хатта урыс балалары да пәйда була башланы. Димәк, безнең район калала үсеп килгән яшь буынды башкорт рухында, башкорт сәнгатенә һөюдә тәрбия эшен алып бара. Буны үз булды. Димәк, безнең район бунамы дигән устаз. Устазлык кайдан килә һәм? Устазлык. Устаздың үзенең устазлары була. Һәм Аллага шөкер, улар бүген безнең белән бергә ашы залда утыралар. Атлыгып, инде сәхнәгә сыгып, районга әйтә үзләрен күптәннән әдәпләп куйгандардыр. Алкышлап сакырайык. Сәхнәбез түрендә Башкортстанның атладан артисты, Бию театрына нигез салучысы Хәлил Әнвәр улы Ишбирдин һәм Бию театрын күп кенә еллар буе җитәкләп килгән Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Башкортстанның халык артисты Риф Фатих улы Габидов. Рәхим итегез сәхнәгә. Ак сакалда. Һәм әлбәттә Башкортстанның халык артисты, легендар Рәсәй Федерациясының халык артисты Рәшидә апай Турисина. Рәхим итегез. Кадерле тугандарыбыз, бына кисә генә дигәндә, ошо балалар кисә дигәндә бик күп кенә авыр вакыт үткән. Минем филармониямда 50 яшемдә ошо балалар яңгырак кына аяк баттылар. Шунда шул тиклем шәп итеп сыгышканнар. Шуннан соң мин сыктым да халкына әйтәм: ошо балаларга Фатиха бирәйекме сәхнәгенә шәп итеп, гөрләп дәвам алып китһеннәр дип. Бөтен зал Фатиха бирәме диләр. Менә ижади байрамы менен ижады уңуштар һәм булган эшләреңез өчен зур рәхмәтемне белдерәм. Нәсәт дигәндә, һинең Бию театры белән килеп ингән вакыттагы хәтердә вакытларыбыз бик мәкъсәтле, бик үзенчәлекле, яңа уникаль коллектив барлыкка килгән битендә һинең коллегаларың бу вакыттагы иң беренче Бию театрының солистлары Идел Давутов, Ленар Галиев, Айдар Шишбулатов, шуларның арасында шундай сагу йондызларның берәһен булган һәр вакытта үзеңнең ниндидер үзенчәлекле хәләтең белән сокландырдың, гаҗәпләндердең. Если сказать по-русски, описать как с профессиональной точки зрения, как Раиль танцует, невозможно, потому что это неправильно. Потому что это невозможно. Вот предыдущие ораторы тоже подчеркнули, в Раиле просто танцует природа. Природа не обманешь, природа делает свое, потому что табиги
рухлы, төпле, негізлі башқұрт дебеуі бейсі болып қалуына химметті рахмет. Коллегаларына химет тағы бір сәлем. Осылай. Рахмат. Так, Рейлёсна. Но не уполномочен я ничего не дарить, не читать, тем более. А все остальное дал тебе Всевышний. Такой талант, трудолюбие. А мы что? Мы были просто каким-то инструментом, чтобы помочь тебе это все это воплотить в то, что мы сегодня увидели. Ты сполна заполнил, переполнил эту данную тебе чашу этим своим талантом. И вот это все светлое, чистое ты сейчас просто разбрызгиваешь на окружающих, на своих детей. Большое тебе спасибо за все. Вот сейчас учимся. Рахмат, благодарю вас. Bayram devam eder. Hürmet ağlar sürpriz güde. Indi ihlas muydan şu sahne türüne sakırıp sigara hagile. Rayıl'ın yak taşığına tugul avuldaşı bir mektepte okuganlar belki birge oynap da öskenlerdir. Hüseyin Ahmet isimdagi Boshqur Davlat Filarmoniyasining handug'asi Minzifa Isqujina qarshilig'i. Aman diyem alınlar, önem diyem dırınlar.
Төмәсқананың Зифаис Кужина. Райдың ауылдашы. Рахмет, достар. Рахмет. Хайырлы кез, хамлығығыз. Мына рейлді яратқанығыз көрініп тұра, бик та нық яратағын шылай бі, достар, залды толтырып келген. Рахмет келген. Бүгін мына рейл сақырғас, енді өзіміздің туғанымыздың юбилейна келген көп ашқынып келдік, яратып келдік рейлді. Көкте түгіл, туған көкте түгілінде туғанымыз, несін дегенде, ол менің яқташым, ауылдашым, икебізді тімістікі біп. Енді несе елдар, достар парғыда біліп тұрағыз бетінде біп, икебізді бұрынғы, Искужина бұрынғы, Лұқманов, ғымыр бойы бірге ішленік. Олар үфіге келіп біздің бригадалыға ішіліп қайттылар. Солистар болып ішіліп қайттылар. Іштен таш ауылдағы көріше тұрғайны, шолай бүгін тұрмышыбыз әлілі үріліп алға тәгәрей, Аллаға шүкір рейлді нықлы хаулық тілейін. Хау болғын Алла өрхін, югіріп үрхін, ішләп, бейіп үрхін, іштәрі көп болғын, ішіні көплігіне қарап, ақсағылап көп болғын, қыздары хау болғын Алла өрхін. Амин. Һәм келесі ярымды Артур Тоқталов ижад еткен Франкиза Ильбакова сөздеріне ерді бүлек етіп йырлап өтәһем килә рейлге, ғаиләһенә. Әсәй.
Башкортостан Республикасының атқадарған артисткасы Гайсар Абдубасова Низифа Искужина. Башкортостандың халық артисі Артур Тоқтағұлов. Рахмет, хөрмәтле тамашачылар. Кем күңеле тулган айдай серле. Язар һамак назлы, ягымлы. Шатлыктарын башкаларга бүлеп, кайгыларга түгем, сабырлы. Кем кулдары өйді, ерді ямлай. Изгелеге үлсәу тапкыһыз. Ул бердән бер яшәү сыганагы, ердің коты, ердің яме, әсәй, хатын кыз. Бұл тормышта барыһыга без теләгәнсә, без уйлаганса булмай шул. Аллаһ Тәгалә бер туктаһыз безгә үзенең һынауларын ебәреп тора. Үкенештәр, югалтулар. Киләһе хореографик күренеште, хөрмәтле тамашачылар, Раилдың кызлары Әдилә менән Лиана үзләренең һөекле әсәләренә, Раил үзенең һөекле катынына, Локманова Гөлгенәнең якты изге рухына багышлай. Хореографик күренеш күпәллек.
Ульяна һәм Равил Локмановтар.
Тәбәссүм Қарабулата. Башқұртстан қанат артисі Әмир Тұйғынов. Башқұртстанның халық артисі Артур Тоқтағұлы. Башқұртстан қанат артисі Вилдан Яруллин. Башқұртстанның ат қанат артисі Мәхмуд Надыршин. Мен қотлап өттеймін әдәбеттен башқа. Рей, симпатика сахнада. Рей, бүтәнне сатып бергән сарайдан. Бізге сыққан бұл енді. Бұл авғына сынайдан әдіні атқылан ене. Ол сесіне кейіне тұрған. Кейін өттінді. Кейін өттінді. Мен ихлас болған рейді ашқанып келуетті топларға біздің ысылдағанды табырып болды. Сондай ялқынлы біздің достармен біріне. Бұдыма ижады ұштары инделет. Бұнайлы үгігінде көрдік бізді шайы болған балаларды тәрбиелей. Бүгінің талантын балаларға, беріп балаларға тырша. Қылдарының шылай, бүгінің балаларының изгілен көрген шәрімдері, ижады ұштар тілет, ең mühimi хауық тілет өткейді. Ижады қолы, ижады ұмыстар. Байрамына, Рай. Ол ескі күлдәктен мені тұрашуға көресік мен. Ярар. Бана, Баймақтала, Учаллала, Зифа бойын қайынлары бітә. Зиян Чоралала. Зиян Чоралала. Қуандық районда имен, бітті имен өте. Мұна Артур мұна... Америка қышаған имен өте. Түптен нық болып. Мұна Артур мені ғымақ бәлікескіні, тәбәнәкіні түптен тамырлы, шынай төплі егіттер. Америка шанан әр өйле, байда жеттік.
Ушундай hürmetli tamaşaçılar bayramıdır devam eder. Rail ağay turağında bulğaz, biz onun turağında hüyleybiz, onu maqtaybiz, onu hutlaybiz, asınlarında dürüsünde eytemiz. Şap yigit sahnele şap yigitlerden biri Rail Lokmanov. Şayan büyü, qara tavuk. Halil Kipir'den burada Zura Rahmet başlar. Ben de Rail Usta devam etti. Büyükler bitere hem hukukla bağlarla bitende uyuşturdu. Tırata bunları varıp duran kola hakimiyetleri adamları tüvetem kıyımlarında görünmediler. Zıp gitkenler. Bu tiyatroda ağatta yeni buldu başlauı. Bu kişilerde bize yol karab bitindi. Balalar da yürütmey. Çok kişilerde ederek edegen yürüdük. Başa bak bitti. Çok başlıklar kurdu. Buna şunun için kola hakimiyeti başlıklarına hem de pramышленниктер doktora айтып, по-моему, представитель, да, ведь?
дұрыс айтамын да, дұрыс айтамын. Әдірек иқтибар бүлігіз, оларға көтерілгенне, олар біздің қалада единственный бірден-бір милли театр. Рухлы балалар болған біздің башқұрт халқы яшар. Рахмет. Башқұртстанның атқанаған артисі Айтуған Дәулеткереевті сақырабыз. Алқышлап, елмайып, әйләгі сәхнеге. Шулайын Рәйілдің коллегаларын Башқұртстанның атқанаған артистары. Руслан Сүлейманов, Ленар Валеев, Дамира Амангильдина, Эльвира Даутова, Лилия Хабибуллина, Резида Шахиева. Балар енді бейу театрына неген халысылар. Бірге башлаусылар. Дорогой Раиль, у нас с тобой в жизни очень много схожего. И в судьбе, и на сцене. Ты сегодня видишь, сколько классных рядом с тобой артистов. Это первый состав театра танца, ветераны коллектива. Это такие люди, очень яркие. Ты один из них, и я очень горжусь, что сегодня такой прекрасный вечер посвящен тебе. Я желаю тебе крепкого здоровья. Люби коней, ты лучший партнер был в этой композиции. Он так умеет танцевать, вы знаете, да, это любимые вещи, которые поставил Халил Анварович Ишбердин. Огромное вам спасибо, Халил Анварович Ишбердин, что вы здесь пришли. Огромное вам спасибо. Здесь в этом зале такие замечательные люди. Раиль, ты собрал очень классных друзей. С ними прошла наша жизнь, молодость. И я рада, что они все приехали, потому что они тебя все любят, так же, как и мы. Бейюстер болара нағайдып көйле бермеймін. Мына егер болсын олжа. Солайды біріме маташтырып қарай берді, оқып бола. Берге бірісінен саф авалы сивай қалағынан. Ексінен бірдің мұна қадыр бетінде театр, филармонияларды birleştirdiler bitinde şoğa. Bizden ıskıtı olan, bizden ıstıkı olan. Abi kumseler. Buna Doktorlu Başkurtistan gazetinin bir yegi handarında Reyim veren bulgan intervyuda edeyim ben şurada bulgan bir kıska kadar bulgada aytken gözlerimde şu kıskağına hibeşude hende Başkurtistan'ın bıdığa, Başkurt halkına milli sanatı bilge, bigrekte beyunları bilge, hem beyusileri bilge, bulgan ihtiram hem hüyu gizden, ne kadarın ihlas hem beregeyli bulağına ihtibar etmem mümkün tügel deyip etken interviewda bir zor rahmet. Hem de şu kudlerde bizim Eskato'nun direktörü Başkurtistan'ın arkadan sahip olan Fotoşov komiserleri verdi. Hem Sibay Beyu ansambli, yigitleri, kızları elbette bugün bana mingide gidip ettim. Bir kup selamlar verdi. Hem şu rahmet katır mı? Adası yigitlerin birine
To'g'ri ko'ylagimni imtihoni matur etdim, молодец. Hurmatli Rail og'ay, Rail do'st. Mana kechagina Halil og'ay bizni ishga olganda aytgayni, yigitlar hozir artist baleti bo'ladi, zarplata oladi deydi. Biz abduray turgan, biz beyibin еще шуның үчен акча алабыз деп. Какой таманда пенсияга yetib, менә олтырганда уйлаган да юк. Rail og'ay. Bizning g'ururlik, самый долговечный бейюсе күз тимәһен, аякларын хыдламаһын, формаңды югалтманың, сәсен коелманың, аякларын тырпайып тора. Мен шулай батыр, настоящий артист инде. Аны белмәйм. Хаулык нема дип әйткән килә, менә әйтәм килә, итеген ошо костюмыңа охшамай. Аны алыштырга кирәк. Не пойдет. матур байрамыңа құтлайым. Ыссын көңілді. Біз мен келгенден алып, ғайлелер менен бірге болдық. Her vakit birge oldu. Bir-birimizden ağır vakitte ala, kıvançlarda ala. Ular aldanırak geldiler. Bizden yaşarga. Şualar bizi öğrettiler. Şu sahnege birge sıktık. Birge urlanıp Allah'a şükür. Rail ıssın kumilden kutlayıp bakitli bu. Kızlarga ulatay bulup, Allah'a dağın diyen attay bulup birgelep yaşarga yani. Issın kutlayıp. Şu günlerde de gittik, Rail'in icadi kişiler bir saatli. Biz hanımlarımızı tek bu ottan başlayıp sayıyoruz Allah'a şükür. Hatta kızlar yok yani biz işte. Şuna şu ikinci bu ottan biz Allah'a şükür. İnsan doğasından Allah'a şükür. Şu bu otta var edecek, şöyle yapalım. Şuna Rail молодец. Bir işbirliği de o. Yine hanımlar Tüzünlük, o ballarla şuna bir kara hakkı olur. Mide bilmem, şapkarın bilen. Sonra hamurlarını, işanlık, sağlık, tazalık, olsun bunlar tüzünlük, yani şu yaşkayetken işçi var, İlyas'ın kadar bir insan Allah'a güzel. Ben toyak pala sağ marjatını pas edeyim. Beni kaldım. Sonra gayla bakın demir. Sağlık tigani bakın olsun şimdiyada. Tigi bayılar olmasa bakıtlarına bulup dursun. İşaret sağlık sigar. Şimdi anladım. Нефтекамалар килеп бит алмагандар. Әмма ләкин шулай да һезгә Нефтекама дәүләт филармонияһының тәңгәвер халык биюләр ансамбле кайнар видео сәлам ибәргән. Әйдәгез әле бергәләп караек. Рәйләгә дигән сәлам. Сайын Михаил Раисович, ансамбль танца «Тангаур» Нефтекамской государственной филармонии поздравляет вас и искренне желает, чтобы ваш творческий вечер стал незабываемым событием в вашей жизни. Здоровья вам! Афарин, Башкортостан Республикасының атқарған артисі Раил Лотманов.
Бәйгегә Һәрәй Лукмановтың коллегалары, бию театрының кызлары котлап, беләзек биюен бүләк итә. Рәхим итеп каршы алыгыз. Сәхнәле бию театры егеттәре котлай.
театры егиттәре. Һәм Башкортстан спортларының артисты Раил Локманов. Рәхмәт, алкышлар булсын. Бөек театр егиттәре. Кадерле достар, шундай матур кисә, матур байрам дәвам итә. Һәм баягы теге Миңзифаның эргәһендә тыйнак кына баян тартып торган Башкортстанның халык артистын киренән сәхнәгә сыгарайык әле. Әйдә, Артур Токтамаловтың да әйтер хөрмәтләре бар. Алмадыгы ысынапта Раил Локманов мен билгеле безнең Далам төркемендә күп кенә эшләнделәр. Шуңа бөтә уларның гаиләһе белән мин Темәскә уларак улар атала әсәләрен өйендә булдым. Шул тиклем туган яңлы ул Раил. Бөтә исек өлгерә, уларга ярдәм итә, булар кустыларына ярдәм итә. Шул туган яңлы кеше. Шуңа да балалары уны нык ярата, кызлары. Шуңа уга уңыштар һәр вакыт уның йорты, ата йорты балкып торган, уга багышлап үдердән янган йөрендә бүләк итә килә. Атай йорты. Отцовский дом, наш отчий дом, нас всегда тянет туда, где мы выросли и стали людьми. Родительский дом. Отайлıyor, atılıyor, tündü biple mallıyor. Atayılıyor, tuğasılıyor, pişiriyor, bağlıyor. Atayılıyor, yığılıyor, usağında hünemet ut, arbalıyor, salgılıyor, bu yurttan eskitmez. Gırbıdanetin ağlaman, nigidiliyor, nuralıyor, bağlıyor, uğraylıyor, daryanımı yarılıyor. Gırbıdanetin ağlaman, nigidiliyor, Tufan karşı algan, tuvansılıyor, kunaksılıyor, Fatiha'nın bir balgan, Bismillah'ı azizliyor. Gırbıdanetin ağlaman, nigidiliyor, nuralıyor, bağlıyor, uğraylıyor,
йыр, бисмиллалар газиз йыр. Бұл йұртта искитмәк қыл, пусть лигасы хәлі ясыз кәлем. Артур Тоқтағалар, итен ғалалар, бір вақытшылар, қыттарына шылай көшті. Келі йырын, шул үді-бүдің ұрын бұрияғына сыққан йыр, бұл йыр башығын айны мен припевен үдім янып қойды мені как композитор боларақ. Сылтыр-сылтыр, әр вақытшы ұсып аттар көп бейіп ешер айын. Поехали! Kölelersi yarayılgaz dinler arasında dinlebez. İlle, delle, gaziz yurtubuz. Ata babam ruhu güçlü, orta mertebemiz, kutubuz. Nak Kur'an'ın izgi duahılay.
Şəcerələr yaddan heylənə. Başqurt digən ruhi tamğa hüqəb, bığındarğa bığın beylənə. Hezin aldığızda koreografik görünüş dalasına.
Мин мына былтыр бүген Раил исе бушама йөрөй, шулайга бушама йөрөп, әйтә алмай калган һүзләремне әйтеп калаһым килә бүген. Мына шул балаларның ата-әсәләре залда бит инде, әйбәт. Һеҙгә үҙемдең исемдән, Раилдың исеменән, залда отырган якташтарыбыз исеменән бик зур рәхмәт. Балаларыбызды шулай вакыт табып репетицияларга йөрөткәнегез өчен, милли рухта үстергәнегез өчен һеҙгә зур рәхмәт. Киләсәктә иҗади уңыштар атайларына, әсәләренә, картаталарына, өләсәрләренә, бар тугандарына зур рәхмәт шулай итеп тәрбияләгәннәрегез өчен. Һәм әлбиттә хәзер һүзне һеҙгә бирәбез. Ата-әсәләр комитеты, Торатау балалар ансамбленең ата-әсәләрен сәхнәгә саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Кинәнеп һөйләр өсөн коллегалар һүтте бирдем дә һү дигән кысканы тоттым инде. Әйтеп бөтәйем, дәшнәкендә Корылтай юнәлеше буенча гаилә, мөхәббәт һәм тугрылык көненә арналган итеген байрамын узгаруда, оештыруда зур өлеш индергән өсөн Раил Лукмановка Өфөннән диплом һәм мактау кагыды килеп итеп киләйне. Үкенечкә каршы килеп итә алманы. Һәм форсат сыгып Алла бер хатарла күрешербез ошо сәхнәдә һәм дә буга тапшырып үтеп ышанам. Һәм ошо сәламдәрде Корылтай рәисе Ләйсән Яркаевка да Юсупова тапшырып алды. Һәм дә хөрмәтле дуслар, бүген без биюсе Раил Лукмановның сыгыштарын карап кинәнәбез. Шул вакытта мин уны бүген башка һөнәрләр ияһи итеп тә күз алдына килтердем. Мәсәлән, Раил агай бит кайда? Бушамайды дип әйтә. Yanlışmadan Rail tәүге һөнәре буенча авыл хуҗалыгы белгесе үтә. Әмма мәсәлән күз алдына килтердем, әгәр дә авыл үтә, авыл хуҗалыгы белгесе эшләһә, уның тырышлыгы менән, накышмалыгы менән, унан да шәп иген үстерүсе, унан да шәп фермер булмас ине, үтә. Килешәһегезме? Әбәлки ул башка бөтенләй һөнәр гаиләләрен, мәсәлән, әйтик, табиб, хирург үтә. Һәм дә ул табиб, хирург булса, уның биюләрдәге шул тиклемдә тәвәллеге менән, унан да шәп хирург булмас ине бу дөньяда. Һәм дә әгәр дә ул бухгалтер булса, мәсәлән, уның кадрлыгы менән коллективта, бөтә аксаларда, бөтә итәптәрдә тәвәл булыр, шулаймы? Шулай да ул асылына, Ходай биргән асылына тогры калып, үзенең бәхетеннән, безнең бәхетеннән биюсе булган һәм ул бер коллективка ниндидер бер тармак өчен генә түгел, бөтә Башкортстан өчен хезмәт итә. Һәм ошо түгелме ни бәхет? Торатау милли биюләр ансамблендә шөгыльләнгән балаларның бөтә дәррәү һәм дә бердәм ата-әсәләр исеменнән рөхсәт итегезне тәбрик итәргә, һеҙгә исәнлек, ғаилә минлеге һәм дә ижади үҙәр теләп ҡалабыҙ. Раил ағай, һеҙҙең ат йөрәкле, ат яратҡан кеше булараҡ икәнегеҙҙе беләбеҙ. Шуға уйланып та ат үҫә торған тинек, һәм дә беҙҙең ҡолонсаҡтарға үҫә торған тинек. Әлегә сбор яларға булһа ла, саҡ ҡына үҙебеҙҙең бәләкәй генә өлөшөбөҙҙө индерәбеҙ, Раил ағай. Шулай итеп, Раил Рәсевич, һеҙҙең һымаҡ шәп кешеләр донъяла күберәк булған, бергә байрамағыҙ менән. Қадірлі Раил Рәсевич, ошо ұлы байрамын һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Существование группы Торатау – это большой вклад в развитие нашего башкирского народа. Пусть Торатау, вот эта группа существует. Һеҙгә алдағы көннәрҙә уңышлар булһын, Лиана Раиловна бергә эшләргә булһын, беҙҙең балалар рәхәтләнеп шул күренеккә йөрөһөннәр. Күрәбеҙ, алар ныҡ радоваться итәләр. Поэтому Раил Раилович, ҡотлайбыҙ. Только алға. Рәхмәт.
Васильевич, беҙҙе быйыу сәрҙәрегеҙ өсөн, өйрәткән өсөн ҙур рәхмәт. Һеҙгә оҙон ғүмер, ныҡлы һаулыҡ, бәхет һәм ижади уңыштар теләйбеҙ. Беҙ һеҙҙе ныҡ яратабыҙ. Bayram davam eder. Endi meni ixlos ko'ngildan o'sha sahnaga tag'la bir talantli yigitni chaqirgim kela. Ул да bizda ishlab ketdi, ko'pda tugilgina. Xudo ishlama hali bizani ifta qoldirib bizani Zahir Zaynidinov deb gina ayta turg'aylik. Bugun ul Etno Show Zayniddin bo'lib ketdi. Qarshiladi. Hamıya xeyirli kez, bir-iki edip getirdim. Birincisine zor rahmat, Raylaga hürmetlep sakırgana üçün. Uşunda men de uylamaganda sakır dep bek şatlanıp, quvанып kelip etdim. Raylaga esnap dahin bizim üçün zor örnek. Biz hinge qarab beyinik, hinge qarab hoklandık. Hamısını көңілді həddə qutlayım. Hem ikisinden bugünkü zalda bir köp okudusları meyilgan. Büyük yatırına gelgende en birinci okudusun başında baytıyorsuna. Riga zor rahmat edip getirdim. Hamılar büyük yatırına alıp kelgen Halil'e iş berdim. Halil'e. Ең әлемі рахматын айтып, һәм барлық оқытушыларыма, барлық коллегаларыма зор рахмат айтып, Урал батыр эпосынан бір үдік башқарып кетіргейді. Сізіңіздің Урал батыр. Etno Show Zayniddin. Aferin. Тұрақман, бұл енді Урал батырдан үдік жаңғыраны һәм шыл деген қуаныслы, шыл деген моторды балғашлайды. Әне бет ағам бәрді. Ошу ұстырмынан қолданып, алар өзін сұрап бірдеген концертынан келем ошу залға. Білген келерге деп білем, шоға көрі тағым бір көй ойнап кетіргейіне бір бүлігін, ен бүтмені бір келем. Әйді әстіртіма бір келем. Тағым бірді әстіртіма қайда қолдар, қайда дауым әдемірек көңілірек
Тукталов, Расул Карабулатов, Вильдан Яруллин, Махмуд Надришин, Амир Тыгынов. Николай штат уже башлады. Ревигари Башикарымана. Ай-хай, салават. Ушундай көркем байрамда алкышланып турганыңыз үчүн һәм сәхнәгә Бию театрының баш балетмейстері Башкортстан Республикасының атқараман артисткасы Эльвира Даутованы, балетмейстердің ярдәмчесе Рим Аскаровты, Бию театрының репетиторы Башкортстан Республикасының атқараман артисты Рөстәм Хайруллинды сакырам. Алкышлап каршы алыйк, дуслар.
очень приятно, Раиль Раисович, дорогой наш любимый, поздравить тебя еще раз с этим прекрасным вечером. Вечер состоялся, да, господа? Это супер вечер, потому что этому человеку есть что показать вам, есть чем гордиться нам. Я хочу сказать тебе огромная благодарность за то, что ты хороший, настоящий друг, настоящий, можно сказать, пример для подражания. Вы, наверное, с этим все согласитесь, потому что это достойный пример для подражания для всех молодых. И самое главное, что ты хороший наставник. У тебя сейчас такая большая плеяда твоих поклонников, твоих предшественников, которые тоже тебя все любят и помнят. И я хочу сказать, театр танца могут смело брать уроки у этого человека, потому что он бескорыстно делится своим опытом. Он каждый день у станка любит классику. Он преподает так, что он делает эту классику так, что всем на зависть. Он молодец, он до сих пор летает. Я желаю тебе крепкого здоровья, чтобы в твоей семье все было прекрасно, тебя любили все всегда. И самое главное, береги себя. Весь театр танца тебя уважает. Hürmetli тамашашылар, hürmetli Раиль Раисович, моменттан пайдаланып бір сәлемді еткіріп кетейін. Енің бірінші оқытусың шылтыратты баймақ яқтарынан Ресейдің һәм Башқұртстандан атқанған мәдениет хезмәткәре Байзигитов Нияз Ахметович, сәлемдерін кеңе ебәрә. Оның исемдән, үдінден исемдән, коллектив исеменән, бию театр исеменән ҙур итеп һиңә сәламдарымды еткерә килә. Нияз Ахметовичтан нимә дип әйтәйем дип һорагайным. Ул әйтә, уған нимә дип әйтәһең инде? Ул бит феномен ди. Мына башҡорт хореографияның феномен. Раиль ағай, һиңә Алла бирһә итәнлек һаулыҡ, оҙон ғүмер, ғаилә бәхете. Һин бейеүсе генә түгел, һин һәйбәт педагог. Шуның өсөн һиңә аҡыллы балалар, дәртле балалар һәм ныҡлы нервлы теләренә һәм ижади уңыштар. Ҙур итеп рәхмәт. Хәйерле кис. Раиль Раисович, бейеү театры исеменән Хәйдар Ҡотлоевич, һеҙҙең юбилейығыҙ менән бөгөнгө көндә һеҙгә йәштәр һеҙҙе ҡарап, дәртләнеп, һеҙгә һоҡланып, үрнәк алалар. Шул бөгөнгө әлеге кистә мин ана һин сәскәңде тотоп торайым. Бейеү театрынан һиңә бүләк. Йәне Раиләгә берҙе баҫар сәхнәләре тәҙрәк китһен. Егеттәр.
Аймышама инде. Я Раил туганым әйт инде, көңелең булдымы? Каландарың тормышка аштымы? Biz әйтеп бирәләр. Әйе, Рокса, Муратарым, бик уңышлы булды, Аллаға шүкір. Ары қалан алапсың бейден көргені. Бик маңызды болды, кесе болды. Рахмет Дұқтарым, көп болас, Аллаға шүкір. Баймын, Дұқтарыма баймын, шуға қалап шүкір. Бик яқшы болды. Халық та көп, халық көп болас, энергетика келіп тұр. Яқшы. Шулдай біздің ұлтағы да әлемді жүремеді. Туғандар бар. Әйелді ұтырып арымаған. Шуға бек дұр рахмәтлімін. Исламда ұшықтай кесені өткеру бек ауыр ол. Ерсылар әлес елхайт өткер етілер ол. Бізге бекішлерге ауыр. Hızga okşanı mı? Директорымызға ярдам еткені сошы Казгатова Зариф Абдрахимовичке шулай біздің художество идасыға Лиран барыныға зор рахмет еткім келе. Операторларға біз етіп қойырып телім етіп шуға зор рахмет бүте әдәлі. Шатайға рахмет. Boynuna size itileter rahmet. Bugün benim bu nazarında Tavğan günü. Diğer rakipleri böyle. Biz araya Yalaytып алған ауылға кепкәндер инде күрдек эшләрне кис буе. Фикер туплайтыр мен моны. Әдилә, кызым кил әле монда. Инде кил бас. Менә мине барлык тамашачылар алдында Лияна Хәңлимәзур итеп рәхмәт иткем килә. Атайыңды шулай итеп куәтләп, ярдәм итеп, менә шул эшегезне бергә уртак алып барганыгыз өчен һиңа зур рәхмәт. Кызым Әдилә, һиңа да зур рәхмәт. Бәйи матур итеп артабан шулай үзеңнең дусларың белән бергә бергә насип булһын. Һәм Раилды, Раисовичты шулай итеп куәтләп, бергә терәк булып, иң терәшеп һенгә яны-яны матур бәйүләр эшләргә насип булһын. Үзебезнең Стәрлетамак калаһын шатландырырга. Лияна һиңа аеру рәхмәт. Аерылса һиңа зур рәхмәт. Атайыңда шулай итеп киткән. Бию театры, шундай датаклы, Аллаһка торатау шулай датаклы булып киткән дип. Тарышыга, егет кызлар байлар. Рәхмәт ата-әниләрне, балаларны алып йөрүдә, рәхмәт аларга. Бүген дед алып йөргән чөнки балалар булмаса балалар bir alaqayımdır, üçev, dörtev, beşev de var bunda. Yak gördüğün beşev alda biz bir simyav sıktılar biz ses geldi. Tıttırlaştırdık. Dur rahmet tara. Şulay bana benim dostlarım geldiler öfünen geldi. Bir gerçekten Tuğan Durkası yıllar Aran, Ray, Türkümü dağlıkla şunday alga dur rahmet. İntifap payıma dur rahmet. Merhaba, giden duvar geçelim.
şöyle birge uçraşıp durayık. Yeterlikte havlıkta görüleşip şöyle birişmeyimiz. Allah birge biz hatırlat bana matur edip yaşarga yeterlikte havlıkta işe gün rahmet etmenim. Gabu yitirler. Şuna aytıp Zahir Mustafa minin oğlu. Merak ettim. Tanıştıktan bu rahmete de şöyle ettim ki biz bu rahmet bütün biz liderler rahmetler adlarga hoş sahnede bütün biz Svetaviktarga Ramil Timur Başkent'in hem böyle hemen zaten hoşuna var